tơlơi anai tơlơi adih ôh. Anŭn anai jing anŭn dhar kreh, drơi pioh. Ruih nuih djuai ania anăk čư̆ čhiăng drơi sĭt akâo. Lŏm kơ jih jang phung drơi ayŏng drơi đih wĭt amăng hrơi anai, lŏ iâu mthưr kơ djăp ih mă kring drơi. Kring Dak Nông, kring Dak Lak, kring Đà Lạt, kring Pleiku, lĕ kring Kon Tum. Đa lŏm ta phung kring mơkăn, đa drơi mơ̆ dưi thâo tơlơi blŭ digơ̆, đa drơi ka truh tơ anai. Yua tui si drơi thâo, hrăp ala čar drơi ñu hmâo 50 mơta djuai ania mơsĕ mơsĕ, 50 mơta, 54 djuai ania tơlơi blŭ mơsĕ mơsĕ. Biă dah lăm anŭn lĕ, đơ kơ đa phung pô lăn jing truh kơ 30, mơ̆ dah 28 djuai ania phŭn. Snăn akâo kơ jih jang drơi, biă dah čar Mi drơi hmâo kơnơ̆ng ih mă kring pơprong. Snăn hlăm lăn tơpăn anai, drơi srăng lŏ hmâo tơlơi ngă, kơ mjing Dega Day anŭn tơ anai, prong hĭn, jăk hĭn, kâo čang rơmang lu mơnuih hĭn. Drơi mơdai tơlơi bi keh koh, drơi mơdai tơlơi bi ăl, drơi mơdai tơlơi bi blŭ duñ duñ, drơi mơdai tơlơi kơ mĭn tơlơi mĭn jhat kơ. Drơi hriăm lŏ tơlơi gum guôp, tơlơi bi pơđĭ bruă, tơlơi bi kơnao bruă drơi čang mjing anŭn anai. Phung kring kwar dua, phung Jrai, lŏ mkra sang Jrai, sang Jrai brŭ laih. Phung Dak Nông, lŏ mkra sang Nông drơi ih bi jăk. Djăp kring drơi, drơi lŏ čang ƀuh sang Mơnhar. Snăn, kơ grăp tơlơi blŭ, kơ grăp tơlơi kring bi hmâo hĭ anŭn bi ala kơ drơi, anŭn anŭn drơi pioh kơ mơ̆n tuôn ai drơi, čô čĕ drơi gih dih. Arăng lĕ, kơpao djai drơi pioh klĭt yơh. Arăng ngă gơr, ih mơ̆ djai arăng mă klĭt pioh ngă gơr, bi mơnuih djai ngă. Drơi hmâo gru pioh kơ anăk čô drơi gih dih. Snăn hrơi anai, kâo mlŏ blŭ lu, yua dah hrơi anai pơhơdơr kơ phung mĭt wa drơi, tŭm tuh rah mčah tlang, yua kơ lăn čar, yua kơ ƀuôn sang drơi. Snăn drơi dưi truh tơ anai. Tơdah mơ̆ hmâo ôh djai kơ drơi, drơi mơ̆ dưi truh tơ anai ôh. Snăn hrơi anai, kâo lŏm akâo kơ jih jang ih, bi dŭ ai tiê ih, lŏ wĭt mă bruă mbĭt, lŏ iâu mthưr, mơ̆ răk ƀul anai ƀul adih, anŭn anai jing anŭn kơ jih jang, lăn kơ ih, lăn kơ kâo, lăn kơ jih jang drơi, anŭn drơi pioh tơlơi kơnhar kreh, ruih nuih tuôn ai drơi mơ̆. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ih. Lač jăk sa tơlơi mơtam mơtam jing yuôm phăn kơ ƀuôn sang drơi, anŭn jing sa tơlơi jăk truh ti anăp ih. Snăn ti tluôn anai, drơi lŏ akâo wĭt kơ pô bi ala kơ STMP, President kơ djuai ania drơi, Mister Y Dung Ƀuôn Yă, lač jăk wĭt kơ. Snăn hmei srăng nao hlâo, lăn dih srăng nao ti tluôn. Lăn anŭn drơi trŭn lăn dih, trŭn lăn dih drơi hlŏng mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng, lĕ mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng drơi hlŏng wĭt tơ anai, lĕ mă mơnơ̆ng ƀơ̆ng, dŏ kơ anai lăn phung đeh lăk dih ñu srăng lăn ñu jai drơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu jai. Snăn, lač jăk lu. Ladies and gentlemen, before we were having lunch, I would like to invite all of you to come down to the longhouse in order to honor our brother, President George Clark, the president of STNP who sacrificed for our lands. So we will go there, we sign our name from Phyllis, his wife, will give us. I would like to invite Pastor Ihin will go with us together as the three person to go first. Bye. Yeah, make sure everybody go around here and see. Jai mông tŭ kĭ hră anŭn, kâo lŏ jao wĭt kơ hdră ti tluôn, jing kơ Liana, kơ tơlơi kơdŏ mmuñ, music, lač jăk. Ladies and gentlemen, friendly announcement. Who has dog up here run around, please keep it with you. If not, about 30 minutes, Phyllis is gonna call the cop. Pursuing a music career. They were very popular at our last event, which was the Asian World Cup. That was a soccer game tournament that we had to raise money for refugees in Thailand. The crowd really liked them. I'll be honest, this is not their crowd, but despite that, they're still performing, and I want you guys to be supportive because it's important to support our youth because that is the next generation. And we believe that supporting our youth is always a good thing, as long as it's a good thing.